Helo, siwmai. Wel, sy'n llawer o bobl yn gwybod hyn, ond yn Nhydweli yn Sir Gar, mae'r gamlas hynna yng Nghymru, gwarchodfa natur y castell arbennig yma, wrth gwrs, a nifer o safleoedd o ddiddordeb arbennig. Yn syml iawn, mae'n le perffaith i fynd i gerdded. Nawr, ni'n dechrau'n taith ni heddiw tu fas i'r castell arbennig yma, a byddwn ni'n gorffen yma yn hwyrach mlaen hefyd. Felly, dewch da fi i ddarganfod ac i gerdded yng Nhydweli am Mynydd y Garreg. Mae yna sawl sillafiad ac ystyr a barn am yr enw Cydweli, ond beth sy'n yn bendant yw dyddiad datblygiad y dref ei hun, a'r castell yw canolbwynt y dref o'r urddasol ac unrhyw gastell canoloesoedd yng Nghymru. Mae'r castell yn esiampl perffaith o un o adeiladwyd yn y 10 ganrif ar 10, gydag un wal amddiffynol o fewn y llall, yn cadarnhau'r diogelwch y castell petai un o'r muriau yn disgyn. A mae yna filoedd ymwelwyr yn dod yma bob blwyddyn o bob cwr o'r byd. Dinistrwyd yr rhan helaeth o'r dref yn ystod y gwrthryfel o dan arweiniad o Englyn Dŵr, fe wnaeth y castell barhau i sefyll yn erbyn yr ymysodiad, a mae yn le perffaith i ddechrau yn taith ni heddiw. Castell oes y Normaniaid yw'r castell yn edrych dros yr afon Gwendraeth a thref Cydweli ac adeiladwyd y castell i gadw'r Cymru allan. Nawr, mae wedi cael ei chadw'n dda gyda'r corff cadw wrth gwrs ac yn union fel y cestyll eraill yn Sir Gyfyrddin. Mae'n werth i gweld. Gerddwch tuag at ganol y dre drwy muriau allanol y castell ac ewch am eglwys y Santes Fair, eto yn bresenoldeb trawiadol dros ben ac yn llawn hanes cyfoethog ei hun. Mae yna arwyddion da ar hyd y llwybr yn y Gymraeg a'r Saesneg, a chym o hir i fi'n dilyn yr arwydd i'r hen gei a chamlas hynna Cymru. Ar ôl cyrraedd y cei a ddatblygwyd o'r newydd yn ddiweddar gyda'i golygfeydd godidog, mae'r llwybr yn ymuno â llwybr arfordirol Cymru. Nawr, bod y gamlas a'r cei yn bwysig dros ben i ddiwydiant yng Nhydweli ar un tro, erbyn hyn wrth gwrs, bywyd gwyllt a natur yw'r atynfa yn arbennig bywyd adar, ac yn ogystal â bod yn safle o ddiddordeb gwyddonol arbennig, adnabyddodd yr ardal yma gan yr RSPB. Fel o'n i'n sôn, nid yw'n lawer sy'n ymwybodol mae camlas Cydweli neu camlas Caimer yw'r hynna yn y byd wedi heddaladu yn y 19fed ganrif i helpu drosglwyddo glo. Wrth gwrs, mae'n debyg mai hon oedd y system gamlas a'r rheiffordd gyntaf i'w hadeiladu yn y byd. Yn union fel pob llwybr yn Sir Gar, wrth gwrs, mae yna gyfrifoldeb ar bawb i garw prydferthwch naturiol yr ardal yn ddiogel, a mae'r rhan yma'r llwybr sy'n rhedeg gyda'r gamlas yn le arbennig dros ben. Yn berffaith ar gyfer cerddwyr o bob safon, plant, beics, caderau olwyn ac yn le cyffroes i'r gwylwyr adar yn eich brith chi. Lle falle welwch chi elyrch, pe byddion y traeth, glas o dorlan hyd yn oed, neu os fyddwch chi lwcus, un o'r adar mwy prin sydd wedi ymgartrefu wrth y gamlas. Ac ar ddynol fel heddiw, wel gewch chi ddim gwell. Cymerwch eich amser, gwerthfawrogwch y tirwedd a'r natur a chi'n hir, fyddwch chi nôl wrth y ffordd yn barod ar gyfer y rhan nesaf o'r llwybr gwych yma. Heddwch a llonyddwch, codwigoedd hudolus, bywyd naturiol amrywiol ac yn le diddorol ac ysbrydoledig tu hwnt i gerdded, ac eto yn berffaith i'r teulu cyfan. Mae ardal Mynydd y Garreg yn dirwedd bryniog hardd a chnapiau o hanes dyn wedi gwasgaru drosti, yn ogystal â nodweddion naturiol, gorffennol, diwydiannol, cyfoethog a golygfeydd anhygoel. Ac ar y llwybr yma, dewch chi ar draws rhywbeth arbennig iawn nifer o bobl Cymru.
Fi wedi cymryd hoi fach fan hyn yn Mynydd y Garreg, achos hon yw'r gof golon ar gyfer un o enwogion Cymru. Nawr ges i y fraint fel sawl un arall o nabod a gweithio gyda rei gryfel oedd yn gymeriad go iawn y petai ac yn ŵr bonheddig oedd yn caru'r ardal yma lle oedd ei deulu yn byw. Felly, cymerwch 5 munud i eistedd o gwmpas fan hyn os allwch chi, a falle gliwch chi rhyw lais bach yn y pellter yn gweiddi. West is best! Ie wir, ar gorllewin yw'r lle i fod ar y daith gerdded yma, yn enwedig pan bod o'r haul yn gwenu. Fer i fi sôn, mae yna hanes ddiwydiannol gyfoethog i Fynydd y Garreg a fi'n cwrdd â Ray Davies i ddweud mwy wrthai. Felly Ray, erbyn hyn, ni wedi cyrraedd amgueddfa ddiwydiannol Cydweli. Gwyrwch ddau fwy am hanes diwydiant yn yr ardal yma. Wel, hanes, yn fwy o'r hanes, yw ar y safle hyn man hyn. Oedd gwaith tin mawr man hyn. A oedd e ma am bwyti 2 canmynedd. Ac i oedd e yn amser yr ail ryfel, achos o'n nhw'n methu cael y tin. Wel, rhaid e ddibynnu wedyn ni, ond ddim cael y tin o'r... Beth arall oedd yna? Wel, gefn i mynd yna o'r Mynydd y Garreg, oedd clawr cwar. Maen nhw'n cael ar arn i'r gwaith tin man hyn, a silica i'r gwaith brics, y sawl un yn yr ardal. Ac erbyn hyn, wrth gwrs, ysdim byd ar ôl, se? Dim byd ar ôl nawr, gwaith fel gwbl. Felly, beth chi'n meddwl o'r busnes, yw'r prif busnes yn yr ardal yma? Tourist i gyd yn fwyaf. Touristiaid? Ie, touristiaid, ie. Mae'n le perffaith i touristiaid, re? Wedi, mae'n lle neis, mae'n tawl, mae'n lle i gerdded, a mae lot o hanes ma. Os. Mae'n neis, fi'n hoffi'r lle. Fi'n gobeithio wir. Ac yna mwy o godwigoedd hudolus a llwybrau cuddiedig wedi gorchuddio o dan lygad yr haul. Ac iddi'n cyrraedd nôl at y castell unwaith eto, a chofiwch mae yna nifer o gaffis a thafarndau yn ac o gwmpas Cydweli. Lawr lwythwch y map lliw a gwybodaeth di-ri am y llwybr cerdded a'r ardal arbennig yma o'r safle we. A na fe, i ni nôl lle ddechreuon ni ffedd cyntaf bore yma. Nawr, os dewch chi i Cydweli, falle fyddwch chi'n lwcus iawn, falle dewch chi ar draws un o drigolion enwocaf yr ardal yma, sef hen fenyw fach Cydweli. Felly Peggy, beth am ganu? Barod? 1, 2, 3. Hen fenyw fach Cydweli yn gwerthu losin di, yn rhif o 10 am ddim, ond 11 i mi. Wel, dyma'r newydd gorau daeth i mi, Wel, dyma'r newydd gorau daeth i mi, yn rhif o 10 am ddim, ond 11 i mi. Fa-la-la, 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 la-la-la, fa-la-la, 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 la-la-la. Diolch Peggy.